centre de quarantaine payant, en fait. Et peut-être un petit éclaircissement. Ah oui, bien sûr, oui. Alor, bann sant de karantenn pou bann pasaze ki pe vinn Moris, kouma zot kone, le gouvernman, depi kelke mwa mintnan, ki pe pran bann stranded passengers. Nou'nn arive osi a enn etap kot nou pe pran bann Morisien ki pe anvi retourn a Moris. Alor, enn de etap nou'nn fer, sa program la, li touzour pe fer, li kontigne fer dan sa ritm ki nou ena la, ek bann lotel ki deza a dispozision. Mintnan, nou ena osi enn lot kategori de dimoun, bann etranze ki vinn Moris, par exanp, dan lepor, ena bann bato ki anplway bann etranze ki vini. Pou bannla osi, nou'nn fini koumans degaz enn program kouma zot kapav kontigne fer zot aktivite ekonomik. Dan mem lie, ti deza ena enn konpagni ki ti demann pou vinn Moris pou li fer enn tournaz de film, ki sa osi nou finn aprouve. Alor, biensir, li respekte tou le mezir saniter ki nou finn met an plas. Sa konpagni la, li, li'nn vini, li'nn res, li fer tou le mezir parey e li pran laresponsabilite, li fer le peyman, limem, li'nn fer tou sa bann zafer la. Le minister de la Sante, li angaz li pou gete ki sa bann mezir la zot res an plas. E set politik pou kontigne. Parski nou bizin pa bliye ki kan dernierman ti ena enn etranze ki ti demann enn led pou li vinn a Moris, nou finn ouver laport. Koumsamem nou pou kontigne ouver laport, sirtou dan bann aktivite ekonomik, si le minister li dakor, ki li kapav survey lor tou sa bann dimoun ki pou rant Moris la, nou pou kontigne fer li. Combien de centres à ce jour ena de quarantaine payant ? Pardon ? Combien de centres de quarantaine ? Alor, la, enn sant ki li'nn vini, ena enn sel sant ki li peyan par sa bann dimoun ki finn pran sa, vini, me enn travay ki pe res fer, li pa pou res fix zame. Li pou touletan pou evolie dan lavenir, mo trouv sa pe evolie boukou plis. Et au sujet des bann frontliners, et depuis hier, enfin depuis cette semaine, nou pe tann dir ki zot pa, ena boukou frontliners ki pankor gagn lasom, le 15 000 roupi ki ti dir, donk nou osi tande ki li pou vote dan Finance Bill dabor, et cetera. Eski li pou, kouma pou kalkil pou pey sa bann frontliners la ? Eski li par zour ki zot inn travay ou eski zot pou gagn le 15 000, kouma eski... Kareman. Bon, mo kapav dir ou ki le minister Servis Sivil, li deza pe travay enn program, parski kan nou dir frontliners, ena diferan degrad. Nou dir osi bann frontliners ki enn parti pa'nn vinn travay. Nou dir osi bann frontliners ki ti an konze. Alor, se le minister de Servis Sivil ki li pe travay kouma pou fer. Me mo rasir tou bann frontliners, tou seki finn travay, tou seki ti fer le travay de frontliner, se sir zot pou et rekonpanse. Zot pou gagn zot 15 000 full. Definitivman, zot gagn zot 15 000 full. Monsieur le ministre, konsernan bann ventilators, ki stati eski zot finn arive, ou kone ki 50 ventilators ti atandi? Wi, alor, mo panse yer ti ena enn, seki misie Juman finn dir, se toutafe fo, dabor, parski li finn fer referans ki nou bann ventilators pankor rantre. Mo asir lapopilasion ki bann ventilators inn fini rantre, inn gagn plis ki enn semenn. Alor, bann ventilators, li ti osi dir ki sorti Lasinn, zot fabrike an Sinn, me non, se bann ventilators ki'nn fabrike an Tirk. Li finn osi sit bann pri ki diferan. Mo kapav rasir zot ki ventilators, avan ki le minister Lasante ti dakor pou aste sa bann ventilators la, se pa enn travay ki'nn fer dan 1 er tan, dan 15 minit, kouma pe raporte. Se enn travay ki'nn fer avek tou so letan, kot bann konsiltan finn asize, finn tom dakor. Mo osi dir ki bann ventilators ki nou finn aste, se bann tip modern, bann dernie kri de bann ventilators, ki an se moman ou pou trouv sa bann ventilators la pe servi dan bann lopital an Erop. E par rapor a Wakashio, yer, sef kapitenn ti dir koumsa ki ena PCR test ki'nn fer par bann ekipaz bato, eski ou okouran, ena rezilta? Bon, mo pena okenn informasion lor la, me mo kapav update ou. Bon, si bann ekipaz, zot lor bato, zot ti lor bato pou kelke tan, e si le minister de la Sante a okenn moman arive pou bizin evakie zot, pou bizin met zot inland, se sir nou pou pran tou bann mezir. Dabor, le mezir de prekosion ki pa bizin ena kontak. Deziem, le tes ki bizin fer, parey kouma ninport ki etranze ki vinn a Moris avek le tes a 0, 7, 14. E biensir, si arive zot rant dan Moris, zot pou bizin al dan karantenn, amwin zot ena enn problem medikal ke zot pou al met dan lopital ki osi dekrete kom enn quarantine center.